Meghalaya commercial vehicles today decided to continue with the indefinite strike till their demands are met. Speaking to the media, the chairman Shri Jirwa of Meghalaya commercial vehicles strongly criticized at the state government for its adamant attitude to solve their problems. Jirwa said the commercial vehicles are facing the brunt from the hiking of the prices of petrol and diesel, and the family members are facing enormous hardship because of this. He said, on the contrary, the red buses which have been exempted of the various vehicles are allowed to ply freely with very little service to offer to the public. Mangimbansi ban hab dawa ban kentiu pada kador bai kali wala da kali sarkar ru ngani thu ipi hakjing sisa kila ya phone yang ana kalian kali na kalian ki nongnya kali bosau ki ong na te pila si ong kum tu long pen bor pai ba bakin song kali jungi ngangi ni don hok ya kata mo namar ba ya tu kali lai don bentalang menya thet kadai dak pisah jungi pai ba om nak pisah sarkar te hendrai menta pat kat jingi junga kalong ba ki kali sarkar ki sim bai kali arpho lai pho takat bangi pot taksi ngi hap sim si pho khatsan te kalong ke ngi basiu khajna ngin khamsim duna kabam maki pada ki bamsiu khajna ram ki siu ya ki simpat ka bai kali ha barem te kumta na kaliang jungi kaseng ngi kentujur ya barkhot ki pra nongya kali khamtame ki try nongbu kali kamai naru ki bus ki truck ki nogino ki babu i commercial vehicle ba kimbet nang ne sakmat kat bangim 4 la ban pembet da kumai ba kin phami i kali jongki sasurok namar maka jing ipo maka jing le beijot ke sarkar ye kinongnya lani ke jing khen ben kena ke jing sayu roj jong kinongnya kali lani kitra kali hak sarkar kalong sama pelat wat hadu kat kani khlimar ro ngani thu ep wat hapdeng jing ut jing nam jong pai ba nong le nongwan kalong wa ke sarkar ke le menti ben kapau ba ke ke sarkar ke kwa banyak tunjuk bor tena kaliang kitra kali hi ba kinongnya kali ru menta ngin hapni kita ke jing tunjuk bor ke jongi namar bangingi yang nak benta ban ya kersan lang ya ke kia ka son jong padba kum kanuk sam so nok men ha kani kato ka lockdown nak liang kinong malam mistri ngani thu ipi kiyo la ka ya ka hok ke jong ki nak kata ka jing a nak liang sarkar kat ba yangi pa nong nya kali kinani ki try kali bersiu hok sisa ya kata ka lovers mo ngisiu ya kata ka katuka MLMTU katuka legal license jong dulu sapo bangisiu po level department kat ba nak liang level department ka khamsiu ye kabangi pada bakasong yang bak hapsius ki by school hapsius ki by wayeng kam chim nadan watang ukhaw watang khandia dong ani thu ipi ndan bon yarap na kaliang sarkar laj no tang na ki kunhon sang malang si saya kata kiladon ki bawon yarap hendrai ki babun hin napling driver kali leng ani thu ipi kum so no persen kilong yeng jong kinongnya kali kim dan watang ya kar rison ru ti kata kali ke bang pensusi te kum tang asukun tujur ba nangne sakmat kat bangim 4 laman ye penbaik da kumai kejingi ki kejingi nak mentang ni ke strike kerniat be sakmat hakeleng ke state hi brokwe kabar kolong ba ladak sarkar kamsim khia e ruem hybrid kini ke jing khang jungi kini kali ka ba khambu por khambu sngi te ngin sa sempat sediki we pak senjam ha ka ba khame susu ban ya kini ka indefinite strike kata kade ka banging la sim ya ta rai nak liang ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicle